Yo no ronco. ¿No ronca? No ronco. ¿Duerme con alguien que ronca? Por supuesto. ¿Con quién? Con mi mujer. A ver cómo ronca la mujer. Dicen que es una respiración profunda, no es ronquido. No roncamos, respiramos fuerte, ¿no? Eso es. ¿Quién ronca en casa? Yo, ¿Y cómo es el ronquido? profundo. A ver, ¿cómo es? Fuerte. Oh, ¿te vas a reír de mí? No. No puedes descansar tú y te da cosa porque no descansa ella tampoco. ¿Y cómo ronco? ¿Te la haga como ronco? Pero no es un problema para tomárselo a broma. La buena noticia es que tiene solución. Y todo gracias a una aplicación que se instala en el móvil, un gimnasio virtual único en el mundo desarrollado en Andalucía por este doctor. ¿Cómo era antes dormir en casa? Un concierto en la Bemol todas las noches. Entre los dos, ¿no? Entre los dos. Bueno, ya decidimos hace mucho tiempo dormir en cama separada porque no podíamos descansar. Y ahora sí, ya por lo menos no roncamos. Pesaba 30 kilos más. Aparte, salía del trabajo, me asfixiaba. Llegaba siempre muy cansado a casa. Ni podía hablar con él, ni... Eso era... Que se quedaba, vamos, ni un minuto. Me ha cambiado la vida en todo. El doctor sabe que está salvando muchos matrimonios. Sí. Pero también se cura con la información y el tratamiento adecuados. Estos malagueños son el ejemplo de que decir adiós a la apnea es más que posible.